لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب بالشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير وجود فارتجي دوما رضا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير وجود فارتجي دوما رضا فارتجي دوما رضا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى ربنا الحي الرقيب ويقبل العبد المنيب إن شانئك هو الأبتر. Sadaqallahul azim. Yang mana maksud daripada ayat tersebut, Allah meyakinkan kita sesungguhnya Allah Ta'ala telah kami berikan pada kita semua nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah cukup lekan diberi nikmat kepada kitanya, dikarenakan nikmat tersebut telah Allah berikan kepada kitanya. Wasalli li rabbika, maka salatlah kamu, beribadahlah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasalli li rabbika wanhar, dan berkurbanlah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, kita sadari, kita renungi dari dasar mana kita datang ke dunia ini. Diawali kehidupan kita di dalam rahim orang tua kita. 9 bulan kita hidup di dalam rahim orang tua kita. Setelah 9 bulan 10 hari kita keluar dalam dunia ini tanpa membawa bekal apapun. Hana harta yang tak balik ke danyo. Kita datang ke dalam dunia ini dalam keadaan telanjang. Tidak ada baju yang menutupi kita, tidak ada harta yang menutupi, bahkan selai benang pun tidak kita miliki. Bahkan di antara kita truk bak melahi, kadang-kadang gratis kita mana payah bayi kita. Tidak harta yang kita miliki. Begitu kita setelah dewasa, begitu kita meranjak dewasa, kita dengan usaha, dengan bekerja yang kita miliki sehingga kita mendapatkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bukan rezeki yang kita miliki, adalah murni daripada kita, tetapi itulah pemberian Allah kepada kita semua. Kasih sayang Allah kepada kita bukan karena kita orang yang hebat, bukan karena tinggi sekolah, karena jabat ilmu, karena hayu taklum, alim taklum dan sebagainya. Bukan karena itu, tetapi itu semua adalah pemberian Allah kepada kita. Maka Allah Ta'ala mengatakan, banyak telah aku nikmat aku berikan, letak nikmat aku beri kepada ganda bandumkan Allah Ta'ala. Maka wasalli, maka ingat lun ke Allah Ta'ala, maka solatlah kepada lun ke Allah Ta'ala, beribadah kepada lun, dan berkurbanlah. Inilah momentum kita, inilah kesempatan kita. Kita bayangkan hari ini seandainya Allah ini adalah
hari terakhir ataupun hari raya terakhir bagi kita. Hanali raya lebih panjang umur Allah Subhanahu wa taala. Kapan lagi kita akan berkurban? Pajan lom kita akan berbuat kebaikan. Seci bayang orangnya karena ketentuan hidup katanya tidak sabah jaminan kita akan hidup tahun depan. Maka berbuat kebaikan orangnya, berbuat kebaikan orangnya seolah-olah kita tidak akan pernah hidup lagi. Hana udip dia singa hana bubut singa. Maka menyuruhnya hana bubut kejak pulang Allah Subhanahu wa taala habis umur katanya. Maka penyesalan yang akan muncul daripada katanya. Dan pegahlah makan seorang yang mati, benda yang akan disali oleh orang mati. Laula akharani ila ajalin qarib, seandainya Allah tangguhkan kepada saya kehidupan. Dan jika Nabi hidup si ada ya Allah, wa tasaddaqa, maka sungguh aku bersedekah. Sedekah yang dipermasalahkan, sedekah yang dicita-citakan. Kan masalah lain, orang ingin hidup kembali niat sembahyang, niat buat ibadah yang lain. Kan masalahnya. Tetapi budak ingin bersedekah, ingin berkurban. Kurban adalah dan sucikan harta katanya. Bronyo dumnala nikmat Allah Subhanahu wa taala Allah berikan. Kurban itu sebagai kendaraan kita. Kendaraan kita singgah di padang mahsyar, kendaraan kita di atas siratal mustaqim. Kata perjalanan cukup jauh singgah katanya perlu kepada yang namanya kendaraan. Dalam dunia orang tajak katanya Medan, Bandar Aceh perlu kepada kendaraan. Pada sekiranya hana kendaraan yang kita miliki pun kita masih bisa menumpang, betul dapat taik motor katanya. Tapi begitu kita butuhnya, apalagi singgah di urang akhirat, apalagi singgah di padang mahsyar, apalagi singgah di atas titik siratal mustaqim. Hana pada lagi numpang aku dak terturithat, dak ngetat dua tu. Hana baik long jalanan, hana jin baik, hana baik karena urang nyanpih mentang merasa kekurangan. Maka urangnya kesempatan bagi kita berkurban sebagai untuk perjalanan kita, untuk memudahkan perjalanan kita, untuk memudahkan transportasi kita, kehidupan singa kelak di yaumil qiyamah. Pelajaran hikmah kurban yang diambil daripada kisahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jika Nabi Ibrahim lebih kesabaran kepada Allah 86 tahun keluarga, anak melahirkan anak. Tapi di ketika umur ke Arab senja Nabi Ibrahim karena dengan kesabaran maka Allah Taala memberikan anak kepada Nabi Ibrahim yaitu Ismail. Dengan senang-senangnya Nabi Ibrahim dengan anak yang dimiliki semata wayang, Allah uji Nabi Ibrahim. Dan Allah ingin mengatakan kepada malaikat, lihatlah hambaku, apakah dengan aku berikan anaknya, dengan aku beri anak, kalian akan merasa kurang cinta kepada Allah? Maka Allah uji Nabi Ibrahim alaihissalam dengan perintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk disembelih anaknya. Karena cinta Nabi Ibrahim kepada Allah melebihi cintanya kepada anak semata wayangnya sendiri. Maka Nabi Ibrahim melaksanakan dengan ikhlas hati, mengorbankan harta yang sangat dicintai yaitu anaknya. Tetapi Allah Ta'ala netepa. Tengok cip memang sekiranya Allah Ta'ala memfardukan ataupun sunatkan bagi kita yang berkurban, ciahan sanggup kita ada kubur anak katanya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala cik kedepa kemampuan kita yang sanggup katanya untuk tak puput lagi kan. Dan yang sandai anak katanya orangnya tak pakat. Jadi anak katanya orang kena cara tak kurban kerana perintah Allah Ta'ala. Mungkin awal katanya dikurbannya anak katanya jinau. Tetapi Allah Ta'ala netepa ciahan sanggup katanya. Tapi orangnya tak gantung dengan tak sisihkan harta katanya. Hanala harta katanya 2 juta perlu, 2 juta 500 urangnya kendaraan belum emet 10 juta emet cuma 2 tak katanya 2 tak ada sagai nyampih punya hana tabuh banyak hijak audanya nyampihnya situn hana tabuh pajak idrop dengan tajak. Tetapi kendaraan orang akhirat 2 juta yang tak katanya 2 juta 500 yang tak pesan lagi katanya nyan hana perle kepada BBM, hana preh kena preh subsidi kena hana payah kena, hana payah bagi pajak le. Maka dengan 2 juta ladahnya kita kata merupakan kendaraan katanya untuk itu perjalanan kita di urang akhirat. Sedang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, uronyo ma akalta wa afnaita, apa yang telah kau makan uronyo. Hoka yang barang yang kali dapat juhurnya, kesenangan kerja makanan yang tanya tak fikir orang malam untuk dapat juh mangan-mangan. Hoka tanya. Afnaita kaju kaitamong dalam siteng gitu kan.
Ajak udapu dia likut rumah dia kaidu tung bebe raya. Nyan yang kata tapajuh ro yang hek uro malam tak semikir tak minta hartanya gedih sampat ulikut mandu-mandu. Oh. Labista ataupun yang kata pakai. Labista fa ablaita, apa yang kita kata pakai? Baca yang dah pakai kena memahai orangnya. Lu yang dah pakai menghai-menghai gini, jum yang dah pakai menghai orangnya. Hoka adanya kabeh lapuk tu. Kabeh hancur tu. Tetapi yang tinggal bagi katanya adalah ma Abu Qaidah, ma au tasaddaqta, apa yang kau sedekahkan, maka itu Abu Qaidah itu yang akan tinggal bagi katanya. Menyoronyo katanya, nata sisihkan harta katanya. Yang lain adalah kan milik katanya. Kaya tak katanya uronyo tengkum tuah. Urun cilun memandu uronyo kaya tak katanya. Seandainya katanya uronyo dicok pulang oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin malamnya tu dikubur katanya. Ataupun tawasin ba perumah katanya, tawasin ba anak, wahai anak lun, wahai perumah lun, tak peih lun mentang mesti malam tu dalam kamar lun. La rumah lunnya. Item melakukan wasil katanya. Item tunaikan wasil katanya. Sungguh jawab haji hana ronyo dengkum tua. Han item tunaikan wasil katanya. Bahkan haji pupeh tetep ya ba juga katanya dalam kubu. Dia hana milik katanya. Milik katanya adalah apa yang kita sedekahkan. Apa yang kita berikan, apa yang kita kurbankan hari ini semasa hidup katanya. Apapun yang kita miliki, yang lain adalah tinggalkan, adalah itu milik orang lain. Itu milik perumah katanya, itu milik anak katanya. Punya perumah katanya hadai mengkawin lain, urang dewa urang masa idah kana so kerlin. Maka hanali milik katanya. Yang rojih urang malam tak fikir katanya. Untuk ke urang lain, kesenangan urang lain, kelako baru kau. Itulah kau baru rinang katanya. Ya katanya miliki hana katanya. Tinggal penyesalan bagi katanya. Jemaah-jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di urangnya apa yang dia sedekahkan? Apa yang dia berikan? Itulah yang murninya milik katanya. Nah orangnya peng sejuta dan sedekahkan 200 ribu, maka 200 ribu itulah milik katanya. Yang 80 ribu itu belum tentu milik katanya. Nah harta orangnya sabuh kita, nah harta kita 500 juta yang kita infakkan, yang kita sedekahkan, yang kita kurbankan 2.500.000, itulah hanyalah milik kita. Yanlah milik kita. Tapi dengan catatan berikhlas inna Allah Ta'ala. Jadi dengan ikhlas kita berkurbankan Allah Ta'ala, maka itulah milik kita. Yang lain kan ada katanya. Malail madum adalah milik orang lain. Dipegahi Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, asyaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan itu membisikkan kepada kita akan kemiskinan. Uronyo pekan haruh tak pupul kena kan katanya han sanggup uronyo untuk berkurban. Tetapi kadang uronyo adalah dibisikkan kepada syaitan kepada katanya, bekle dak kurban mentang, tercok pengen dak pegang ke modal mentang. Sehingga begitukah hasil modal hasil kerja katanya akan berhasil kerja usaha katanya, maka katanya akan dapat kurban. Ketika pun sehingga lagian juga. Bekle dak kurban, tak kubah le ke modal sehingga dia punya berhasil, maka kita akan kurban. Bahasa keluarga tak kurban. Ditawarkan oleh iblis, ditawarkan oleh syaitan kepada kita. Pegang kita kurban Cina dah hasil modal kita. Yang orang nak pen 10 ribu, dah sedekahkan 20 ribu. Bel, dia 10 ribu ini dah jangkut. Dia aku dah ke 2 kilo. Dia dah 2 bulan baju. Ditawarkan di dalam hati kita. Kemiskinan kepada kita. Dipakat kita kepada kemiskinan. Dipegahnya adalah tawaran bak kita. Sehingga katanya han katanya bubut kepada but yang kepada Allah Subhanahu wa taala, itu berkorban kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nyo adalah wate bagi kita. Nyo adalah kesempatan bagi kita. Nyo wate momentum yang sangat indah bagi kita. Karena lagi lempah pun gelam denteh kita. Akan lebih panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Gelam denteh kita akan nabi oleh Allah Subhanahu wa taala merupak lem yang akan datang, merupakan Idul Adha yang akan datang. Kadang-kadang dia akan luan dicok pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sisihkan harta katanya. Baik pegah panitia tinggal 6 roda urang, hal nasib urang lebih cukup jai. Baik pegah si roda panitia, bikin si roda, kasih yang bikin. Oh, baik pegah orang lu kalau kurban tahun baru hana kurban itu disunatkan. Titip pun disunatkan katanya, walaupun dia enggak pernah berkurban. Maka ketika dia diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala, tibi lapang rezeki oleh Allah Subhanahu, maka berkurbanlah. Dalam dunia hansip sabuh motor katanya.
Lam juna, lam keluarga ada hana saboh Honda midah saboh tu. Ketanya benar saboh, ke mak benar saboh, ke yah benar saboh, ke anak benar saboh. Sehingga punuh lagi showroom di rumah katanya. Apalagi sehingga perjalanan katanya. Jatuh titik siratal mustaqim katanya. Taik mendaki 1000 tahun. Mendatar katanya 1000 tahun, turun katanya 1000 tahun. Begitu lamanya perjalanan katanya di jatuh titik siratal mustaqim. Bagaimana katanya seandainya hana kendaraan yang katanya miliki. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sebagai renungan bagi katanya. Hikmah bagi kita adalah berkurban sebagai pelajaran daripada kisah Nabi Ibrahim adalah sebagai kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah sayang kepada kita, maka Allah taala diuji dengan berkurban dengan harta yang kita miliki. Nah, kalau dalam hikmah daripada kisah Nabi Ibrahim dengan keluarganya. Bagaimana keluarga samarah bahasa kita dah pegang. Orang tak berdoa kepada urang berkahwin berbahagia. Tapi hana usaha daripada katanya. Nabi Ibrahim berusaha ya. Walaupun berat baginya, walaupun kesedihan yang dialami oleh Nabi Ibrahim, tetapi hanya demi kerana kepada Allah Subhanahu wa taala beliau mau berkorban. Urangnya ingin hidup bahagia, ingin hidup yang kita harapkan lagi kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka urangnya benar anak yang soleh, benar bermoh yang taat, maka harus sejalan dengan gedanya. Mau kita berkorban kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dengan kurban yang kita lakukan, mungkin urang-urang yang kasudi kira je berkorban, maka dalam laki Allah Subhanahu wa taala menentung amalan kita. Baik dijadikan amalan kita yang sia-sia. Karena betapa ruginya dikala singgah hadapan Allah Subhanahu wa taala. Betapa pulang amalan kita yang Bandung. Tapi ada sebahagian di antara kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemana dulunya kamu beribadah? Masalah dunia kesal dah buat kurban, kesal kata sembahyang, ingin kata dipuji sama orang lain, ingin kata disanjung oleh orang lain demi untuk dikatakan kata orang yang dermawan. Maka hari ini mintalah kepada orang itu nuhusai kita yang di hadapan Allah Subhanahu wa taala sing orang akhirat. Apabila anda lakukan ibadah karena Allah taala, maka Allah diperintahkan kepada kita tidak diperintahkan wa ma umiru ilal mukhlishina lahuddin, hanya diperintahkan kecuali Allah taala diperintahkan dengan keikhlasan kita. Bagaimana ikhlasnya Nabi Ibrahim dilakukan sembelihan, tetapi pembalasan daripada Allah Subhanahu wa taala dan kepada kita yang lebih kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan melaki Allah Subhanahu wa taala beri jalan kepada kita, berbuka hati kita untuk kita berkorban, untuk kita program kehidupan kita, untuk perjalanan kita, pembekalan kita kelak di yaumil qiyamah. Mungkin hanya inilah yang dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fadal muttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية والاستقامة. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.